Ruacni kä Nuer Online TV channel, bia kä mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ diet mi go̱r kɔn ɣöö banɛ liŋ kɛ kui̱ SPLM-IO tëë kɛn kɛ General Kel mi ci rɔɔdɛ bar rɛy wec. Ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn ɛ Ramadan ɛn la lɛri ɛ lat kä South Sudan People Defense Force, SSPDF. Wut ɛn cual kɛ Major General Lul Rɛy Kɔŋ, banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ thok nɛn ti naath kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛn ɣöö banɛ tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn, banɛ kɛ liŋ tin tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi bi kɔn ɛ liŋɛ, go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ support, derɛ subscription, derɛ jɛ tuany, derɛ subscribe. Derɛ video derɛ jɛ like, kä derɛ comment, kä derɛ jɛ nyuak bä kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn mi go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ jɛ nyuak. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba ruany ti ba ka liɛŋ kɛ nɛy diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ɛ lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kua̱r duŋ SPLM-IO ɛn ci rɔɔdɛ bar rɛy wec kä Juba, go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ. Juba ci nɛy ti ŋuan cikɛ dual thi̱n kɛ dual mi di̱i̱t. Kɛ ta̱a̱ dan ɛn lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ban mɛ dan ci kulɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ban jɛ liŋ. Kɛ nhiam ban jɛ kuɛn kɛ thok naath, kɛ kɔrɛ ban jɛ wä kuɛn kɛ thok English. Kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn tin go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee kɛn ɛ liŋ kɛ thok English bi kɛn ɛ kulɛ liŋ kɛ jɔak. Kɛ nhiam go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nɛmɛ bi jɛ liŋ kɛ thok naath. Ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ, ci Deputy Director General kä National Security, you know, wut ɛmɛ jɛn ɛ kuäärɛ rɛwdɛ, la Director General kä Operation duŋ National Security Service mɛn te rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ëëdan mëë ca kumɛ SPLM-IO kɛnɛ SSPDF ca kɛ mat. Jɛn gua̱a̱th lɛr thi̱n lɛr kä National Security Service jɛn kä SPLM-IO. Ca lat ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ bar rɛy wec kä Juba, kä cɛ wä kä Greater Upper Nile State, you know, kä cɛ wä kä Jonglei State. Jɛn barɛ rɔɔdɛ kɛ riɛk ëëdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir, gua̱a̱th ëë ca SPLM-IO ca cäk kä kɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ tet kä ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. You know. Jɛn raan National Security cu rɔɔdɛ cu li̱i̱ kä cuɛ puɔ̱t rɛy wec kä Juba, cuɛ wänä kä Jonglei kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jiɛndɛ rɛy wec kä Juba a ta̱a̱ ëëdan ci riɛk cɛ tuɔɔk jɛ diɛw jɛ ŋäc kɔn diaal riɛk ëëdan ci tuɔɔk, so ca dee la̱r jɛ raan, anybody know that, you know. Riɛk ëë ci tuɔɔk kä Juba cɛ nɛy ti ŋuan kä SPLM-IO cɛ kɛ jakä buk rɔ̱diɛn bar. Ɛ nyɔk cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca nɛy ti ŋuan ca kɛ jiɛn ti la ji̱ SPLM-IO. So gua̱th mɔ cɛ rɔɔdɛ cu bar. Ci rɔɔdɛ bar rɛy wec kä Juba ca ŋäc. You know. Kɛ ɣöö yan kɛ na kɛn ɣöö guickɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ kumɛ SPLM-IO jɛn i̱ ti kɛn kɛ tet kä ko̱r dan ci tuɔɔk, cu rɔɔdɛ cu bar kɛ ta̱a̱ ëëdan i̱ ci ŋuan cikɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä Juba. Jɛn ram kɛl kä ji̱ IO, SPLM-IO, cual ciötdɛ ɛn wut ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛn ɣöö Yiey Dak, cual Yiey Dak. Ɛ Lieutenant General Yiey Dak. Ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛ Major General Lul Rɛy Kɔŋ mɛ la lɛri ɛ lat kɛ SSPDF ɛn ɣöö Lieutenant General Yiey Dak cɛ rɔɔdɛ bar kä Juba kä cɛ wä kä Jonglei State a ka̱n ŋa̱c ɛ kumɛ South Sudan. Cɛ wä wec ɛn daanɛ ti Lɔw Nuäär thi̱n, ala jɛn gua̱th dan cɛ rɔ bar thi̱n kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Jɛn gua̱th dan cɛ rɔ piɛm thi̱n kiɛ cɛ wä bit thi̱n gua̱th mi kɛ ta̱a̱ dan cɛ rɔ bar kɛ jɛ kä Juba. Cɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn kumɛ SPLM-IO, ruac ɛmɛ lat ɛ Major General Lul Rɛy Kɔŋ ɛn ɣöö kumɛ SPLM-IO kɛn cikɛ dual kɛ ɣöö ba unification of forces ba jɛ lat. Ɛ jɛn bar kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. You know, ci kɛn dual, ci kɛn ɛ nhɔk ɛn ɣöö ba diecdiɛn kɛnɛ diec South Sudan ba kɛ mat gua̱a̱th kɛl. Ci kɛn lat ɛn ɣöö jɛn ɛ daan ɛn jiɛn kɛ General Yiey Dak, kɛ ta̱a̱ daan ɛ cɛ jiɛn kɛ jɛ. Of course, ŋäc kɔn ɛn ɣöö Lieutenant General Yiey Dak, jɛn jiɛn ɛ jɛn kɛ ko̱r kɛ riɛk mi ci tuɔɔk. By the way, mi ci tuɔɔk riɛk, ci his things, even right now, ci naath cikɛ comfortable. Ŋäc kɔn ɛ Juba cɛ gɔaa, cɛ rɔɔdɛ cu bar, cɛ wä ni kä Lɔw Nuäär area, gua̱th dan ti Lɔw Nuäär ti thi̱n, you know. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, General Lul Rɛy Kɔŋ, cɛ lat ɛn ɣöö Lieutenant General Yiey Dak kä SPLM-IO, jɛn a luny jɔk rɛy wec kä capital, a ben rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ, jɛn a ben rɛy wec kä Juba, bɛ la̱tdädan ɛn ca la̱th thi̱n bɛ jɛ ben guɔ̱ɔ̱r. Ci ruac mɛ cɛ jɛ lat rɛy duël kɛ mi ca lat rɛy wi̱c kä Juba kɛ cäŋ kä 10 kä pay 3 ruɔ̱n 2025 mi mɔ pan. A jɛn a luny jɔk kä Juba jɛn duɔɔpdan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Ala nɛy ti ŋuan dual kɛn mun a kä thuɔ̱k rɛy wi̱c kä Juba ca bi lat ɛlɔ̱ŋ dual tëë thi̱n kɛ ta̱a̱dan ci kumɛ SPLM min ti piny Kiir Mayardit ci kɛn ŋuan lat kɛ jɛ kɛ ɣöö mi yɛn kɛ na right now Puot Kaŋ ŋotdɛ luak yieenä, Gabriel ŋotdɛ luak yieenä, nɛy ti kɔ̱kiɛn ti cop kɛ 20 ka luak yieenä kä Juba kä cakɛ luny. Kä ŋotdɛ lat kɛn ɣöö cɔl kɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ SPLM-IO ɛn ɣöö bia rɛy wec kä Juba bia guɔ̱ɔ̱r lätkun. Ɛn ɛmɛ dual kä ta̱a̱ŋdan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So ŋotdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Thilɛ mi ca ni luɔc ramdan la Lieutenant General Yiey Dak kiɛ kumɛ SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cual kɛ nɛɛkiɛn. You know. Ci ri mi ŋäc kɔnɛ ala Information Minister kɛ cäŋ kä 3 ɛn pay wä. Ala Michael Makuei Lueth cia liŋ cia lat ɣöö yes ca kɛ yiɛn kɛn ji̱ SPLM-IO ka luak yiɛn kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö kɛn wut ɛmɔ kɛn yiɛn kɛn ri kɔ̱kiɛn so kɛ kui̱c ɛmɔ wut ɛmɛ cia nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dɛr ben. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ thok English bi ci go̱o̱r ɛn ɣöö bi tin kɔn.